Okey. Lama sudah tidak balik kampung. Jadi hari ini saya mau balik kampung sama saya punya bini lah. Ditemani dengan saya punya isteri. Jadi saya punya kat dia punya barang. Standby. Jadi miau. Bye-bye, miau. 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 Bye-bye. Bye-bye. Sudah, nah. Mana si Oyen? Bye-bye, Oyen. Sian, gimau Oyen ini. Bye-bye, pulang dulu ah. Bye-bye. Jangan jajal-jajal lah. Jangan jajal, okey? Comel betul. Bye-bye. Sian si Miau kan. Sian. Miau. Miau. Ya. Bye-bye. Bye-bye. Sini. Bye-bye. Bye-bye. Ini dia comel betul. Jangan mansau-mansau, okey? Jangan mansau-mansau. Gigi di sana? Ya. Jadi baru bawa. Bye, Gigi. Bye-bye, Miau semua. Ayo, Yen. Balik kampung. Hai. Bye. Mari. Tutup. Tutup tu dia tempat tutup. Hah? Bini kasi dia. Tidak dapat tutup. Sekarang saya mau balik kampung, lama sudah tidak balik kampung, mau jumpa saya punya mama. Biarlah tu. Dan semoga dipermudahkan urusan dan selamat sampai di rumah. Bini saya pun bawa barang banyak. Masing-masing bawa barang, saya bawa selipar saja. Ya, sabarlah, bah, kejap. Barat kah? Nah, pergi sana belakang. Tidak dapat kasi buka pintu. Belakang sana, bah. Sana belakang. Di sana kenapa jalan sana pusing? Astaga. Sakit tangan dia. Dibuang tu handphone dalam, ah. Buanglah. Tidak terganggu-ganggu kan di sini? Biarlah bahasa ini. Saya punya barang. Miau, kamu ikut? Hah? Wah, kamu miau. Ini aku yang barang. Dah. Tapi tu kucing kenapa di sini? Okey lah. Mau balik perjalanan pergi ke Keningau. Lepas saya balik ke Keningau, baru saya balik pergi Tamparuli. Tempat saya punya bini. Jadi, mau hujan sudah di sini, Keningau. Ah, panas. Bye, Miau. Miau, bye-bye. Tidak nampak. Orang kambing. Sejuk. Dia punya cuaca di sini kan sangat sejuk. Tidak panas, sejuk. Sekarang baru tengah hari, baru jam 12, jam 1, tapi dia punya apa, cuaca sangat sejuk, macam di luar negara, oh. Nampak itu. Dia punya cuaca di sini sangat mantap ah. Terbaik punya cuaca. Sejuk saja. Kau jalan tidak payah aircon pun boleh. Saya tidak pasang aircon di sini sebab dia sejuk. Terus mari, welcome to Tambunan Sabah. Selamat datang ke Keningau. This one. Cuba nipis. Dua. Astaga, itulah apa. Untuk 2023. Jadi, kita jangkakan kalau ini dapat dilakukan dalam tempoh 3 tahun, sedikit liwat berbanding tahun lepas. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Mohammad Na'im Mokhtar berkata, ia berikutan agihan dividen hanya boleh dibuat selepas audit bersih dilaksanakan pada tahun lepas. Tengok. Cuba tengok nak rakam. Oh ya, macam di kedai sana, anu tu tadi juga. Tapi itu isi. 33 ringgit, sayap ayam. Mahal lah sekarang. Tiada yang murah, tiada yang murah sekarang. Semua mahal. Sekarang jangan lihat. Rakam tu jalan berapa? Saya rakam kan. 25 tahun saya hidup, saya membesar di sini. 25 tahun ni pun belum kena aspal-aspal lagi jalan dia. Tengok dia punya jalan. Tengok jambatan pun macam begini saja mampu kena bagi. Jalan masih gravel, lepas tu tempat semua masih indah, masih lemah. Bayangkan, sampai kiamat pun beginilah jalan gravel kami ni, tidak kena aspal-aspal. Bilang kalau lepas mengundi mau gantilah apalah, tapi sampai sekarang tidak pernah kena ganti. Kalau mau jalan bagus-bagus ah, bukan mau. Jadi guna gear 2 aja, okey? Gear 2, gear 3. Okey. Cepat. Mau naik bukit nanti pun gear 3. Boleh. Gear 2. Sekarang cuaca baik, tidak berapa hujan. Bukan lagi tidak berapa hujan. Sekarang cuaca cantik, tidak hujan, jadi siok mau jalan. Jadi saya punya bini kasih jalan. Oi, jam. Tengok sini kejap. Tengok jalan. Hei. Tahu takut nanti kalau terbalik di longkang baru tahu. Wah. Aku laju-laju. Sekolah RBT. Pelan-pelan di sini, brake pelan-pelan. Brake pelan-pelan. Mana? Salam. Okey.